ahi han-mutuk armazén ida iha área Caicoli nian, tanba bombeirus tarde simu informasaun hosi komunidade. Insidente ahi han armazén ne'e akontese iha domingu loraik, loron 9 fulan Juñu ne'e, iha tuku 5 liu minutu 50, no la konsege armazén ne'e tanba bombeirus to'o tarde. Segunda-feira ne'e, Diretór Nasionál Bombeirus Aníbal Paulo de Oliveira Maia rekoñese bombeirus haree ahi suar duni iha armazén refere, nune'e ekipa bombeirus tun ba fatin refere hodi observa, no bainhira bá haree rasik, komunidade balun informa katak ahi han armazén. Hafoin ne'e, membru sira halo kedas intervensaun iha terrenu, maibé tanba tarde simu informasaun, no liu tiha minutu 20 ahi han armazén ne'e, bombeirus foin to'o no la konsege salva armazén ne'e. No maske tarde, maibé bombeirus to'o duni iha fatin akontesimentu, hodi asegura tiha, tanba ta'uk ahi han da'et tun ba komunidade sira-nia uma, inklui edifísiu públiku ne'ebé besik iha fatin insidente ne'e. Quer dizer, hanesan Diresaun Nasionál Bombeirus, ligadu ba inséndiu akontesidu, ou seja, iha 5 horas e 50 minutos akontese, i la iha informasaun mai iha Sentrál Bombeirus para atu bele intervensaun ba ida-ne'e. I entaun, komu iha arredores Caicoli besik hela, bombeirus sira deteta rasik ahi suar i bombeirus sira sai bá. I kuandu bombeirus sira ninia viajen emerjénsia, brigada de inséndiu, kuandu deteta ahi suar, i sira sai kedas ba iha lokál akontesida. Kuandu lokál akontesida, sira to'o bá, ahi ne'e lakan tiha ona antes kedas ona depois de 20 minutos. Entaun, komu iha ne'ebá armazén ida ke armazena tiha sasán barak iha laran, i kontaminadu, iha ne'ebá hanesan fábrika sofá i buat ida spring bed, kolxaun. I entaun ninia sasán sira-ne'e ne'e fasil atu ahi han, nia hanesan mós gazolina. Quer dizer que ninia bahan ne'e ne'e númeru 1. Númeru 1, kona-ba fasil atu ahi han, nia ho gazolina hanesan de'it. I entaun, kuandu depois de 20 minutos, ahi ne'e boot ona, ahi iha laran ne'e, armazén ne'e aas i metin, metin. Entaun, bombeiru sira konsege sobu husi oin para bele oinsá atu trava inséndiu ne'e, kombate inséndiu ne'e, maibé kuandu depois de 20 minutos, ahi ne'e boot ona. Entaun, ida-ne'e, nia ho nia kapasidade ida ke aas, presiza ita kombate ida ke sériu, mas nia ita hasoru nia ekilibra ita ne'ebé la to'o ahi boot liu be, ida-ne'e ita la konsege salva porque depois de 20 minutos. Entaun, iha ne'e ita-nia armada sira bombeiru sira-ne'e halo kedas intervensaun, primeira intervensaun, segunda intervensaun, i kobre kedas iha sorin-sorin porque é só para trava inséndiu ida-ne'e labele sai ba komunidade nia uma. Iha kotuk kedas iha komunidade parte Lorosa'e ninian, iha kedas uma ne'e rabat malu kedas ho armazén, entaun iha ne'e iha ekipa ida rotativamente trava ho bee ne'e kedas para ahi ne'e labele sai. Iha fali husi parte Loromonu, iha mós ekipa ida ne'e kedas, kobre kedas ne'e para trava inséndiu ne'e. Entaun husi oin ne'e, tenta xoke tama laran, mas labele tanba estrutura uma ninian ne'e, simente ne'ebé ke sira cor de'it. Kuandu ahi han ona blok sira-ne'e monu, estrutura mós bele monu tun. Monu tun, entaun afeta mós ba ita ninia efetivus bombeirus ne'ebé ke kombate iha laran. Entaun ida-ne'e risku boot, armazén ida ke metin, i asesu kombate inséndiu nia aas liu ita tama la di'ak. Entaun bombeiru sira serku de'it i xoke husi oin, oinsá para bele serku ahi ne'e, ahi ne'e labele sai, labele da'et ba ita-nia komunidade iha duni Caicoli ninia arredores sira-ne'e mós uma komunidade ninia. Entaun, ida-ne'e mak No tuir observasaun TV Timor Post iha terrenu, nota katak ahi kontinua suar iha armazén refere, enkuantu bombeiru sira nafatin mantein iha fatin akontesimentu, hodi asegura tiha ahi labele da'et ba fatin seluk. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.